Halo semuanya, di sini aku akan membuat tutorial cara membuat klik-klik mainan baru. Nih klik. Nah, jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Nah, bahan-bahan yang diperlukan adalah tepung aci. Kalian harus pakai tepung aci ya. Lalu ada ini, ada campuran bedak untuk bedakan ya, dan air. Ini dan juga ada ada pengaduk dan juga tempatnya kotor bekas tadi bikin. Ya aku taruh sini aja ya klik-kliknya. Penuh ya kak makannya. Enggak. Enak loh. Gak mau. Aku taruh sini dulu ya. Nah, langsung aja kita mulai. Let's get started. Nah, pertama-tama kita ambil wadahnya. Wadahnya agak kotor soalnya tadi habis bikin. Males bersihinnya ya. Lalu kita ambil tepungnya. Ini agak susah mukanya, jadi perlu aku. Ini dibersihin dulu bekas tadi soalnya. Aku pegang. Nih, kita ambil ya. Kita ambil sedikit doang, segini. Aku ambil sedikit aja. Nah, lalu diaduk ya. Lalu ditambahkan airnya sedikit dulu. Air apa yang dipegang Kela? Tuh, jangan di sini nih main, di situ Kela. Maaf ya. Sampai kayak begini ya guys, sampai hancur kayak gini. Soalnya tuh apa tuh namanya, soalnya kita pakai air sedikit, jadi kalian harus sabar ya.
Nah, ini udah hancur. Nah, lalu kita tambahkan sedikit aja airnya, tergantung kalian mau berapa ya. Diaduk sampai semuanya merata ya. Ini tuh bukan slime, bukan apa-apa, bukan squishy, tapi ini tuh kli-kli. Kli-kli itu seperti ini. Dia bentuknya encer, tapi agak keras. Oh, ada nih. Wow. Jadi, aku mohon kalian jangan bilang ini tuh slime, tapi kli-kli. Kli-kli. CLI, celi-celi. Tapi dibaca kli-kli. Oke. Lanjut kita aduk sampai merata. Lalu tambahkan tepung terigunya. Ini saya pakai sendok ini. Dikit aja ya. Nah, aku mau kasih tahu tips jangan tambahin air. Taruh ya. Nah, ini kita aduk-aduk ya sampai merata. Belum jadi ya, menjadi seperti ini. Tambahin lagi ya. Ini segini. Ini jadi keras soalnya kebanyakan tepungnya, jadi kita tambahin tepungnya. Jadi kita tambahin airnya. Oke. Nih. Kita aja ya. Nah, ini hampir mau jadi ya. Tambahin sedikit lagi ya. Ini. Belum jadi. Tambahin terus menerus.
tambahin sedikit lagi. Nih. Sampai keras ya guys. Apanya? Mana kak? Ini mau jadi. Oh. Kenalin. Ini adik saya, Kaila. Nah guys, ini sudah jadi guys. Sudah jadi guys. Jangan tuh menjadi. Oh. Ini udah jadi guys. Kita berhasil. Kalian bukan dikasih warna juga nggak apa-apa. Tapi aku enggak. Soalnya aku nggak punya apa warnanya. Coba minjem yang punya baik. Ini aku mau campur. Kotor loh nanti. Dan jadi deh. Kalau menurut kalian keras, tambahin aja ya. Tanya. Ini apa? Aku nggak pakai apa-apa, cuman 2 bahan doang. Bedak dengan air diaduk-aduk ya. Terus tepung aci, kalian harus pakai tepung aci. Jangan buat tempat kok. Jangan. Kaget. Kaget. Barang. Udah. Taruh taruh. Nah, segitu aja ya guys. Apa? Segitu aja ya guys tutorial dari aku. Semoga kalian suka dan jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Selamat tinggal. Jangan lupa ya untuk subscribe channel Eka Kaila Aulia Beautiful. Nah, kalau nggak subscribe juga nggak apa-apa sih. Cuma nonton aja nggak apa-apa. Makasih udah nonton video ini. Sampai jumpa the next video.